それじゃあ始めるか。Round 1. Ready, go! 見切った。どやダブルレップどやワイデンダブルレップアセプティブルどや疾風脚。Incredible! Player 2 wins! ミッションスタート Round 2. Ready, go! ダブルレップ今だどやI've never seen a fighter like this! Player 2 wins! ダイヤボーほなやろか。 Round 3. Ready, go! ダブルレップ旋風脚。アセプティブルよっ。焦燥拳！ワイデンどやアセプティブル